Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Сара сколлегацәа ишәзеиҭаҳҳәоит иахьатәи амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәа ртәы. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Урыстәылатәи Афедерациа Ахада Владимир Путин Кремль дидикылеит иалху Аԥсны Ахада Бадра Гәынба. 50 рымза 7 асааҭ 17 рзы Аҟәа ахақәиҭра ашҭаҿы иқәгылоит Аԥсни Урыстәылеи еицырдыруа ацәаҳәаҩцәа. Аԥсны аԥсабарахьчаратә прокуратура имҩаԥнагаз агәаҭарақәа раан иаарԥшын азин еилагарақәа. Урыстәылатәи Афедерациа Ахада Владимир Путин иахьа Кремль дидикылеит иалху Аԥсны Ахада Бадра Гәынба. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада изы ари раԥхьатәи визитуп. Владимир Путин хаҭала Бадра Гәынба идиныҳәалеит Аԥсны Ахадас иалхра. Путин иазгәеиҭеит Урыстәылеи Аԥсни реизыҟазаашьа иҷыдоу аҟазшьа шамоу. Аматериал уажәазы аефир ахь азырхиара иаҿуп, ҳаиҭазыхынҳәуеит. Санкт-Петербург инхо ҳџьынџьуаа Бадра Гәынба идырныҳәалоит алхрақәа рҿы иигаз аиааира. Ҳара ҳажәлар ҳазыԥшуп амилаҭтә проектқәа рыӡбара алыршара. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп амилаҭтә бызшәа арӷәӷәара, адемографиатә ҭагылазаашьа аиӷьтәра, аҿар ацхыраара рыҭара, аҭаацәа рацәа рсоциалтә ҭагылазаашьа аиӷьтәра, аибашьра аветеранцәеи аинвалидцәеи ацхыраара рыҭара ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Ишысҳәаз еиԥш, Урыстәылатәи Афедерациа Ахада Владимир Путин иахьа Кремль дидикылеит иалху Аԥсны Ахада Бадра Гәынба. Бадра Зурабович, рад вас видеть и хочу поздравить, конечно, с победой на выборах. 54 с лишним, да, 54,7% вы набрали. При явке 70%. Хороший результат, я вас поздравляю. Да, собственно говоря, большой новизны для вас нет, вы уже давно работаете и были вице-президентом до этого. Ну, знаю, что избирательная кампания шла так достаточно бурно, с эмоциями. Ну, главное, что народ пришёл, люди высказали свои пожелания, предпочтения. Вы знаете, безусловно, и о особом характере отношений между Россией и Абхазией. Знаете о проблемах, которые стоят и которые нужно решать, и решения которых люди ждут. Будем работать. Я вас ещё раз поздравляю, желаю всего самого доброго. Спасибо большое. Уважаемый Владимир Владимирович, спасибо большое за сегодняшнюю встречу. Безусловно, в первую очередь хотел бы отметить, что именно благодаря вашей поддержке народа Абхазии и республики в целом сегодня Абхазия имеет возможность развиваться, выстраивать свои экономические отношения главным образом с Российской Федерацией. Народ Абхазии помнит то историческое решение, которое принималось о признании абхазской государственности. И позвольте от народа Абхазии поблагодарить вас за такое решение. Российская Федерация всегда была последовательна в своей поддержке. Это касается и военно-политической поддержки, и социальной, экономической поддержки. И народ Абхазии, безусловно, ощущает всю эту поддержку. Со своей стороны, конечно же, понимаю всю ответственность, возложенную на меня народом Абхазии, и в рамках своей предвыборной кампании, в рамках своей деятельности государственной я всегда обращал приоритеты, конечно, безусловно, это сотрудничество с главным нашим стратегическим союзником. У нас исторические, братские, экономические узы, которые мы намерены и дальше развивать. Имҩаԥысит аԥыза-министр инапынҵақәа назыгӡо Владимир Делбеи ашәахтәқәеи аизгақәеи рзы аминистр Михаил Габелиеи реиԥылара. Иазгәаҭатәуп уи ажурналистцәа аламырхәӡакәа ишымҩаԥысыз. Михаил Валерьевич, хотел бы от вас сегодня услышать об итогах деятельности Министерства по налогам и сборам, а в частности о ходе администрирования за 2024 год. Ну и самый главный вопрос о том, как же обстоят дела за текущий год, за эти два первых месяца 2025 года. Уважаемый Владимир Валерьевич, ситуация по собираемости налогов за 2024 год такова. В бюджет страны поступило 6 миллиардов 421 466 миллионов рублей. При плане 5 миллиардов 722 814 и 9 миллионов рублей, что составило в процентном соотношении 112%. Суммарно разница 698 651 миллион рублей. Динамика по сравнению с прошлым годом составила 123%. Это суммарно 1 миллиард 208 779 и 1 миллион рублей. По сравнению с 22-м годом динамика у нас 150%. Это 2 миллиарда 136 226 миллионов рублей. За 24-й год индивидуальные предприниматели перешли за планку 1 миллиард рублей и в итоге собрали 1 миллиард 220 миллионов рублей от индивидуальных предпринимателей. Динамика держится во всех районах, по всем видам налогов показатели и динамика, и сами плановые показатели выполнены по каждому району и по каждому виду налогов. Аиԥылара аҟынтә инеиҵыху аиҿцәажәара шәахәаԥш «Амшеикәшара» аурыс ҭыжьымҭа ашьҭахь. Аԥсыӡ зку аӷбақәа аԥҟарақәа еиларгеит. Ари аҩыза алкаа ҟанаҵоит Аԥсны аԥсабарахьчаратә прокуратура имҩаԥнагаз агәаҭарақәа раан. Иарбан зин еилагарақәоу иаарԥшыз шәзеиҭалҳәоит ареидқәа ирылахәыз Амра Зарандиаԥҳа. Акамшьиа зку аӷбақәа ргәырҽанӡамкәа игәарҭоит, аԥҟарақәа еилаганы аԥсыӡ зкуа ахараԥса рықәырҵоит. Ҭагалан аӡынтәи аԥсыӡкра аамҭазы аминистрцәа реилазаара ишьақәдыргылаз аквота инақәыршәаны 25 нызқь тонна акамшьиа акра азин ыҟоуп, аха асезон хьысҳан имҩаԥысуеит, 5 нызқь тонна инареиҳаны роуп аԥсыӡ иркхьоу. Убри аан ишьақәыргылоу аԥҟарақәа реилагара азин ыҟаӡам, аԥсыӡкра рнапы алакуп 21 ӷба, 11 аԥсыӡ ркуеит, 10 иныҟәыргоит. Агәаҭарақәа раан аԥҟара еилазгаз аӷбақәа алкаан. Зашли на борт рыболовецкого сейнера «Муаммер Кая», зафрахтованного, значит, одним из рыбодобывающих компаний Абхазии. Было выявлено, ну, на момент нашего нахождения здесь трюмы были пустые, хамсы, то есть хамса была вывезена, перегружена на борт транспортного судна в объеме 5 тонн. Но этот лов произошел в запретном районе. И вот по этому поводу было составлено административное правонарушение. Протокол об административном правонарушении, значит, составлен российскими пограничниками, будет передано в Госкомитет по экологии Республики Абхазия для дальнейшего наложения штрафных санкций. Сумма штрафа, сам по себе штраф, он там в количестве 50 мрот, то есть это 3000 рублей. Но помимо штрафа будет наложен, взыскан ущерб, сумма ущерба. Сумму ущерба определяет Госкомитет по экологии. У них есть специальные таблицы, по которым они высчитывают ущерб за промысел в запретном районе. Аԥсыӡ зку аӷбақәа 500 метра аҟәара аҟынтәи акамшьиа ркыр ҟалаӡом, убасгьы аӡиасқәа амшын иахьалало аҭыԥқәа рҿы акаҭа ҭарыԥсар ҟалаӡом. Ԥхынҷкәынмза инаркны 10 инареиҳаны азин еилагарақәа шьақәыргылоуп. Агәаҭарақәа мҩаԥыргоит аекологцәа, аԥсабарахьчаратә прокуратура ахаҭарнакцәа, аԥсуеи аурыси ҳәаахьчаҩцәа. Координаты это есть навигационная карта специальная, которыми обладают все эти капитаны сейнеров, куда они не должны заходить. Часто заходят в эти запретные районы сейнеры? Ну, больше десятка раз, вот, как минимум, вот, за нынешнюю путину. Все эти нарушения не остаются без реагирования. Штрафные санкции налагаются. А в случае, если нанесен ущерб, то и взыскивается ущерб. А Госкомитет по экологии, они постоянно мониторят. Они должны находиться, там их инспекторов-экологов сколько человек, вот они на сейнера рассаживаются и уже дальше проводят вместе с экипажем, смотрят, контролируют. В случае, если попадет в сети, например, вместе с хамсой какая-нибудь рыба особо ценная, Если она уже как бы в мёртвом состоянии, её актируют. Если она живая, как бы её обратно в море выбрасывают. Вот экологи мониторят ситуацию, как Госкомитет по экологии, как контролирующий орган. Мы, прокуратура со своей стороны, надзорный орган, мы выходим в случае там каких-то, если нарушений таких массовых, выходим прокуратура. Ну, в этом году первый раз вышли. Ҳтәылаҿы анаплакқәа жәба акамшьиа акразы алицензиа рымоуп, аӷбақәа ргәаҭара аус аԥхьаҟагьы ацҵахоит. Амра Зарандиаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр инапынҵақәа назыгӡо Роберт Киут хәажәкырамза 1-азы Цандрыԥшь алхырҭа ҭыԥ иақәлаз ацәгьоуцәа Мысратәи аушьҭра ҭыԥ аҟны раанкылара аан амилициа аусзуҩцәа рхымҩаԥгашьа ахҳәаа азиуеит. Прежде всего хочу отметить, что инцидент с задержанием преступников на КП Мысера есть продолжение грубого нарушения закона нашей страны на избирательном участке в посёлке Цандрыпш, когда общеопасным способом, угрожая жизни десятков человек, находившихся на территории участка в день выборов президента, группа вооружённых людей ворвалась в помещение для голосования. Преимущественно там находились женщины, в адрес которых преступники выражались в грубой форме. Более того, они открыли стрельбу. Ҳшәымшьын, ҳшәымшьын, ҳшәымшьын! Ҳшәымшьын, пожалуйста, ҳшәымшьын! Нас не убивайте, пожалуйста, ҳхәыҷқәа рыцҳауп, ҳара ҳшәымшьын, аҳәса, пожалуйста! Пожалуйста! Мама, ҳшәымшьын! Мама! Мама! Находившиеся на месте сотрудники милиции, обеспечивающие правопорядок в день выборов, самоотверженно стали защищать членов участковой избирательной комиссии, а также гражданское население, несмотря на численное превосходство преступников, которых было в разы больше. После того, как нападавшие устроили беспорядки на участке, они покинули место преступления и направились в сторону Гудауты. По дороге их попытались остановить сотрудники Бзыбского контрольно-пропускного поста. Законным требованиям представителей власти преступники не подчинились и, угрожая жизни правоохранителей, двинулись дальше. На КП Мысера преступников ждал усиленный состав милиционеров, оперативно отреагировавших на нарушение закона. Несколько раз приближавшихся на автомашинах правонарушителей предупреждали сделать остановку на посту. После неподчинения, попытки преступников продолжить путь, были сделаны предупредительные выстрелы. Наши сотрудники действовали согласно закону о милиции, который чётко регламентирует действия сотрудника в случае угрозы его жизни. На выложенном вчера видео отчётливо видно, как сотрудников пытались сбить автомобили. У нас есть другие видеоматериалы с нескольких ракурсов, где чётко видно, что действия сотрудников были в рамках закона. Они выполняли свои функциональные и профессиональные обязанности. Ведь действия преступников на избирательном участке в Цандрыпше были направлены на срыв выборов президента страны и, как следствие, на дестабилизацию обстановки в целом по стране. В этой связи я обязательно хочу подчеркнуть, что милиция была и остаётся вне политики. Любые попытки навешать ярлыки на наших сотрудников считаю вредными для всего общества, для полноценного развития нашей страны. Вся наша деятельность направлена на обеспечение правопорядка, на борьбу с криминалом. Только так мы сможем обеспечить развитие нашей страны. Ещё одним важным фактом данного инцидента является то, что среди нападавших на мирных граждан был находящийся в розыске гражданин, ранее уже применявший оружие в отношении сотрудника милиции, исполнявшего свой профессиональный долг. Всё это не останется безнаказанным. Безнаказанность порождает вседозволенность, и так мы с вами сильное государство не построим. Хочу сказать, что ответственность на мне лежит с 2001 года. Я всю свою жизнь посвятил работе в органах, всю жизнь борюсь с криминалом и с терроризмом. Я прекрасно осознаю степень ответственности и никогда её ни на кого не перекладывал. Борьба с преступностью будет продолжена. Аԥсны аҵарадырра аминистрреи агрантқәа рзы Урыстәыла ахада ифонди аконкурс ҿыц аицымҩаԥгара аԥшьыргоит. Аҵарадырра аминистр Инал Габлиа излазгәеиҭаз ала, аробототехникатәи, иара убас ахала аԥыргақәа аус рыдулареи рзы акабинетқәа аартхоит Аԥснытәи ашколқәа рҿы. Иара убас аҭҵаарадырра аԥсабаратә хырхарҭеи ацифратә ҿиареи рзы акабинетқәа аԥҵахоит. Аԥсни Урыстәылеи рҵарадыррақәа рминистрцәа Инал Габлиеи Сергеи Кравцови амеморандум рнапы аҵарҩит аимадаразы. Ишьақәдырӷәӷәеит ҳазну ашықәсазтәи аусуратә план. Аԥсны иқәынхо аҳәса ишәызкуп анаҩстәи ажәабжь. Иара аҳәса жәларбжьаратәи рымшныҳәа иадҳәалоуп. Хәажәкыра мза 7, асааҭ 17 рзы Аҟәа ахақәиҭра ашҭаҿы иқәгылоит Аԥсни Урыстәылеи еицырдыруа ашәаҳәаҩцәа. Иарбан шәаҳәаратә гәыԥқәоу иқәгылараны иҟоу лдыруеит Наала Чхинџьариаԥҳа. Жәларбжьаратәи аҳәса рымш аламҭалаз Аҟәа имҩаԥгахоит зеиԥш ыҟам ахәылԥаз. Уи иалахәуп Аԥсни Урыстәылеи еицырдыруа зыхьӡ-хара инаҩхьоу ашәаҳәаҩцәа. Арҭ ашәақәа баша ишәмаҳаӡеит, «Руки вверх», Хабиб, Игорь Николаев уҳәа реиԥш иҟоу асасцәа ҳҭаауеит март 8 аламҭалаз. Дара ашәа шәзырҳәарц, агәалаҟазара бзиа шәызцәырҵырц азоуп Аԥсныҟа изаауа. Иара Урыстәылантә иаауа ҳартистцәа уаҟа еицырдыруа артистцәа роуп, нас сазааҭгыларц сҭахуп. Ус урысшәала иуҳәозар, «Руки вверх» ҳәа зырҳәо аколлектив, Хабиб, иара убасгьы абраҟа еиҿкаахоит Урыстәыла аҟны еицырдыруа, иазхарҵахьоу арҿиараҟны злагала ыҟоу артистцәа рықәгылара. Ишыжәбо еиԥш, ари аиҿкаара еиҳараӡак, нас, асценоума, абжьоума, амузыкала аиқәыршәароума, ахахьы иагеит Урыстәыла аҳәынҭқарра. Абас ҳауаажәлар иргәаԥхап ҳәа агәаанагара ҳамоуп. Ишыжәбо еиԥш, ашҭаҟны абжьы даҽакуп, ҳара иаҳбахьоу абжьы акәымкәан, даҽа знеишьак амоуп. Аҟынтәи ҳапрограмма убас еиԥш ишьақәгылоуп, арҿиаратә коллективқәа хԥа-ԥшьба номер рҟынӡа ишьақәгылоуп, ашәаҳәаҩцәа араҟа еилаԥсоуп, аестрада, иарагьы акәашаратә, ашәаҳәаратә, абас хкы рацәала ахәаԥшҩы дызмырааԥсо акы акәны абас еиԥш ишьақәгылоуп. Аԥсны уҟазар, ԥсышәалагьы ашәа ҳәатәуп. Урыстәылатәи рколлегацәа инарываргыланы ашәа рҳәоит ҳаԥсадгьыл аҿы бзиа еицырбахьоу, зашәа хаала ахәаԥшцәа рацәа зоухьоу аҭыԥантәи ашәаҳәаҩцәагьы. Аҳәса раҳаҭыр азы рыбжьы хаа ҭдырҟьоит «Анҵыра ду анызҵо» ҳәа ахьӡ зху аԥсуа быргцәа рансамбль «Нарҭаа». Дара аҳәса рныҳәа иазкны имҩаԥгахо ахәылԥаз раԥхьаӡа акәны иалахәуп. Иалахәуп иара убасгьы аԥсуа ашәаҳәаҩцәа, аестрадатә ашәаҳәаҩцәа рыдагьы арҿиаратә коллективқәа алахәуп. Абас ҩ-сааҭки бжаки инарзынаԥшуа апрограмма ишьақәгылоуп. Еиуеиԥшым апрограмма иаҳҳәап, ҳара ҳганахьала еиҳараӡак сазааҭгыларц сҭахуп ҳарҿиаратә коллективқәа, ашәаҳәаҩцәа рыдагьы иалахәуп, ишыжәдыруа еиԥш, ансамбль, абыргцәа рансамбль «Нарҭаа», жәлар рышәаҳәареи рыкәашареи ансамбль, иара убасгьы иалахәуп ахәыҷтәы ансамбль «Абаза», аҳәынҭқарратә ансамбль «Абаза», ансамбль «Аураашьа». Сгәы иаанагоит, ҳауаажәлар иргәаԥхап ҳәа. Аиҿкааратә усқәа рхахьы иргеит акультура аминистрреи Аҟәа ақалақь ахадареи. Шәылаԥш иҵашәахьеит ахақәиҭра ашҭаҿы азыргылара иаҿу зыхә ҳараку асцена. Аныҳәатә гәалаҟазаара уажәнатә иаԥуп. Хәажәкыра 7 рзы, асааҭ 17 рзы иалагоит аҩтәылак еицырзеиԥшу аныҳәа. Ижәбахьазар акәхап, ҳара имҩаԥаҳгалоит, нас абри «Хьыблагьы ирызмаап» ҳәа ҳфестиваль аҟны ишыҟоу еиԥш, убри инаҷыданы аекран дуқәа ҟалоит, ахәаԥшҩы ибзианы илахҿыхны агәаҳәара иоурц азыҳәан зегь рыла еиқәыршәахоит, ирыдсныҳәалоит хаҭала Жәларбжьаратәи аҳәса рымш март 8, Аԥсны иқәынхо ҳауаажәлар зегьы аҭынчра, агәабзиара, аманшәалара, абас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа ахьеиҿаҳкаауа агәаҳәара дууп. Ҳәарада, ҳара ҳзыҳәангьы акраҵанакуеит, акультура аминистрра ҳзыҳәангьы, иара иахәаԥшуа изынгьы акраҵанакуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Избанзар, абыржәы ижәдыруеит, нас, иаалырҟьан абас иҟалаз хҭысуп ари аусмҩаԥгатә, ҳазегьы ҳамч еилаҵаны, ҳахшыҩ еилаҵаны, абас еиԥш иҟаҳҵаз усмҩаԥгатәуп. Зыргылара иаҿу асцена Урыстәылантәи иаагоуп. Уи ашьапаҿынтә ашьҭыхразы аҳәаанхыҵтәи аргыларатә бригадақәа аадыԥхьалоуп. Ишьақәдыргылоит аекран дуқәа ҩба. Џьара ихараны угылазаргьы, иқәгылоу ашәаҳәаҩ ибзиан дубаратәы иҟалоит. Март 8, аҳәса рымш иадҳәаланы еиҿкаахо ахәылԥаз алыршахеит Аԥсни Урыстәылеи ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны. Нала Чхинџьариаԥҳа, Нарсоу Ҵылкиа, Алиас Амиџьба, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, 25 рымза 6 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп, уахынла 1 4, ҽынла 5 10 градус иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.